Eyro 22 Şubatî rojê ziwanî yo. La meselay ma ziwan wetêrî, meselay ma vewra. Vewre varena. İstanbul de vewre varena. Çîko ku zehf tay deman de bêro vînayîşî eyro. İstanbul de vewre varena û yavaş yavaş vewre kewta erd. Hetê ma çi vatêne? Wexto zehf serd bîne, wexto vewre vareyne û wexto vewre kewtê erd rey hameyne girotişî vatê nê borê nê teber koy. Çirê? Verî tuwaletî çinê bî zere de. Tuwaletî tevera bî, hewşan de bî. Ey wexto ti vorê mecbur ti şorê tuwalet jî. Ey serd o, vewre esta, heme can rey hamey girotişî, ti nêşkenê şorê vêrê vatê nê borê nê zî teber koy. Xeberdan ke weş bî. Helbet zehf çî bînî zî vatê. Mesela vatê Homa alîkarê teyr û tilûran bi enî serdî de. Çunku vewre wexto her gav, her ca kewtêne erd, heme ca girotê, teyr û tilûran nêşkayne xwu rê nan bivînê. Vatê Homa yardimê înan bo. Weko bîn vatê çi? Vatê êgir teber de ecêba sekenê. Şarê ma anekî bî, dilrehm bî. Zimistan sekerdê hîrê aşmî verî hema payîz dest pa kerdêne, qeybî zimistanî dest bi alîkarî kerdêne. Qeybî zimistanî dest bi xebate kerdê û qeybî zimistanî têdir hedreyî xo kerdêne. Ha dims bo, ha wero bîn bo, qeybî zimistanî hedreyî kerdêne. Çunku zanayne zimistan ko zehf zehmet derbas bibo. İstanbul de tabî tenî di rojî vewre varena, dimay di rojî vewre qedêna, belkî rojêke de zî qedêna. La zehf bajaranê Kurdistanî de bi aşman vewre manena. Vewretîya hamî İstanbul de zî hamî, tûtî kay kenê, ma go zî kay bikerin. Hema zî varena, înşallah go hema zî bivaro. Çîkew bîn zî vewre muhîm a qeybî pakîtî, xwezay jî, însanan jî, nêweşî jî. Wa bivaro, zerarê cay çin o helbet. Her dem, her mewsîm, her demsal bi taybetî xo weş ê. Zimistan jî bi berfê xo. Vewre yena. Eyro rojê ziwanî û wa ziwanê şima zî pîroz bo, rojê şima zî pîroz bo. Ma bi zazakî, kurmancî û zaravayê bînî xeberî bidin, bi tûtanê xo jî bidin xeberdayîşî. Xatirê şima.